Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito Name. Didok Tuhan Yesus Kristus. Matius 20 alu ayat 10 sia sahat rodi ayat 20. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tubagasan gowarni ama. Anak dohot todi parbadia. Laos ajare hamu manasida mangaraduti nasa hata naung hupati konto hamu. Ai idama. Sai na dong anak kudo hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Marede mahita buku ede nomor 612 Buan Sinodangmi. Buan masih nondang mi tuliat portibio
biaraho di batara ponho. Masih nondangi ku akan meti do punang ma biaraho